Autoridade Seguransa detein sidadaun na'in-tolu ne'ebé suspeitadu ba kazu hatama sasán kontrabandu. Iha kuarta semana ne'e, Autoridade Seguransa halo detensaun ba sidadaun na'in-tolu ne'ebé suspeitadu ba hatama sasán kontrabandu, iha ne'ebé transporta sasán hirak-ne'e husi munisípiu Bobonaro atu mai Dili. Bainhira ekipa konjunta asegura tiha sasán hirak-ne'e iha área Palaka, transporta kedas mai Komandu Jerál PNTL Caicoli, ho nune'e Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál halo kedas investigasaun ba kazu ne'e. Hafoin halo tiha investigasaun, ekipa foti kedas prosesu hasoru suspeitu na'in-tolu ho númeru úniku krime mamuk 199/26 PNSIC, no halo detensaun ba suspeitu sira ho inisiál AA, DA no RD durante oras 24, hafoin entrega fali ba Autoridade Polísia Bobonaro. Sasán kontrabandu hirak-ne'e mak hanesan bebidas Coca-Cola, kaixa 110, Milko, kaixa 120, Sprite, kaixa 13, Kratingdae, kaixa 13, Pocari Sweat, kaixa 11, no Cap Kaki Tiga, kaixa haat. Tuir observasaun GMN nota katak, daudaun ne'e sasán kontrabandu no suspeitu na'in-tolu lori ona ba Komandu Munisípiu Bobonaro, hodi kontinua halo investigasaun molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Juliana Maria, GMN.